Eƒuveme community ye nye edu yi ke nye etsi teƒe yi ke tsiaƒu ƒe ameɖenyawo nye nu yi ke eɖena gbe sia gbe. Eya gblɔm mele ƒuveme ŋutɔ mega nye edu yi ke gale o. Fifi le fia amewo katã woŋu tso eƒuveme eva do ɖe agɔke dzi. Agɔke dzie nye du yi ke wo katã wogava etso ɖo. Afi ma hã tsiaƒu ƒe ameɖenyawoe ganye nu yi ke efu ɖem na wo. Le ŋigba ŋdi ya ɖeka tsiaƒu ƒe ameɖenyawo le ƒuveme enye nu yi ke ga edo vovo yi ke míaƒe ame velia aɖewo yi ke nye ame yiwo ke edze agbagba ewɔ video ya ekɔ ɖo ɖa mí. Heya ne nèkpɔea amewo hã kɔ woƒe matress kple woƒe nuwo ɖe ta ekɔ etɔ tso mee yi ke ƒuveme fifi le afia eganye teƒe yi ke egagblẽ ame sia ame avi fam le gaƒoƒoa me. Mía age ɖe eƒuvemetɔwo dzi eye mía akpɔ be leke míanya ƒe nua. Ƒuveme enyea dzɔgbevɔe ya egadzɔ ɖe wo dzi. Etsi ɖeka eve ya gadza eye atsiaƒua gagblẽ gagblẽ nu le ƒuvemetɔwo dzi. Edua dza katã minya kpe ɖe eƒuvemetɔwo elabe fifi le fiya hafi wogaɖo fiya eganye teƒe yi ke ma woagate ŋu aganɔ. Everlove TV enye ame yi ke dze agba ekɔ wɔnɛ vɛ na mi. Dze agba na subscribe to our channel on YouTube. Nenema ke na like míaƒe page le Facebook plus be wɔnawo nanye nu ke aɖo ame bubu gbɔ. Share video ya na ame aɖe plus be wòaɖo ame aɖe gbɔ ne woakpe ɖe ƒuvemetɔwo ŋu. Ale míawɔe tututu ne woadzo le agoke dzi edu ma me míakpɔ leke míawɔe. Akpe Everlove TV. Subscribe and be part of this great family.